Chwng khai program ni phai tabuk abai mai chi chwng lai iko ham ya mo. Jesa bo man pha abo khorok kaisa mankha hwnkhe Iko, iko. A gura kaisa mankha. Thitong. Ang tiro chana mwchango. A bokhorok rok chwng chalai kha tini. Tabuk ang norokno Bini robo bokhorok no. O moso chai phungnai. Tongthoka tini chwng belai Borok kheno. Amo ram tongo phungwi maya. Moso am bagwi. Tongthokwi barthai chakha. Nwng bahai ma tongkha? Mai khwimani belai bohok tongthok wngkha. Bohok kap tongmani. Nwng tini tam tam items mankha oro? Tini oro Ei! Tok bahan, gajor, phantok, dal. Moso. Tei bebak no tongbai ta. Amswkno. Tei tam tamo. Moso tong sana. Nwng khai bo, nwng khe bo mui thokjakha? Hwnkhe? O takhuk. Nwng khwnai ya to? Ang moso, ang moso. Bo khwnaliya, bo ani kok sama khwnaliya. Local ba. Belai thokha da. Norokni tini mwsamung belai naithokkha. Ang hwnkhe sobse thokjakmani abo thokjakya, mangso thokjakya. Moso. Brem bwtwi, phantok. Chinta bwskai bo thokjakha. Ba. Nwng bo bisi thokjakha sakha de. Belai thokha. Local ni bwla. Kutung kutung, tini ja sormani. Hanbak belai thokha. Hambai. Bokhorok pura ang agi amo hakhe bokhorok thokjakya. Aw, aw. Phiya tini tamo thokjakha. Thokjakha. Tak kisa ri do. Do, do. Hambai. Norok yang. Chari babu, chari. Hambai. Mai nai di mai. Chari babu, chari, chari, chari babu.